naimbag nga oras mo, kastameten kadagiti padak anaayat adumdumngeg kadagiti drama ngayon ka ipatpatangatang iti inaldaw dito YouTube. Naawi sakmet ang nagsurat tapnoy nakibinglay tinagbalin apadas ko, apatseg apakaadawan iti nabalitukan nga adal. Siak ni Joel, tubuak ti probinsya ti La Union. Dudwa kami laeng nga agkabsat. Rugyak man ti agsalaysay iti agsaksakit ti amami. Sublian taman ti tawen 2009. Agtawenak idin iti 25. Kastoy man dagiti pasamak. At iti agas mo manong tsuduro, at tumarkan, iti kasta pumipiyat ti uyok mo. At iti danong. Ang yaman aling ko. Awan anyaman na manong. Ala, ituloy mo manong ti maturog. Iti kasta makainana ka. Awanan, nagsabatan ang imbang, Margaret, aling ko. Ay na, di ka ngamin agsasao iti kasta amanong. Di ka kadi maawanan iti namnama. Patsyak nga agimbag kapay. Margaret, tininot na malagkapsot ka. Panagreglag at saan ako nagbayag dito'y amiyag. Ha? Iso asakbay amapusat ti agos ko. Kaya't ko nga ipilit ka sa kitinuang anak ko. Manong. Tulungam to ko ma, 5 lang buwa flor, amang pagbaga kadakwada. Well, ay, lagro na ni Joel, ababatan, nung asarot di kinatangkan, di ulo na di akanakam. Anya kalakit din ayamano. Di ka man agbilin akasta. Saan ka pa'y amatay? Agbiyak ka pa'y itinapaot manong. Di sayang mo, nagiti sumaron mo mapasabak. Ang saksak bayak na ang mataning ko. Joel. Tubilang, saan mapukawak ton dito yung biyag. Di mo ko ba, baybayan, nagiti ang inak. Well, sige lang, tiyambog, apagital ka katakwada. Isugay ka rin kuma, at di mo'y nabaybayan. Awanan, Margaret. Awanan ni Manong mo. Pinanawan na tayo'n di kapsat mo. Ngarot mana. Chuduro asawa. Chuduro ay. Apay nga ya pinanawan na kami. Matan ka nagiti anak. Kasano kami paitan ngayon patim. Ala, gusto dahi ka na panagsangit mo mana. Laglagi pa mga damat sa gubanit mo. Makapatakas ka kami nalabas ang panaglagingit mo. Ang mga noan niya pa'y di mapasamak ka. Siguro magaling ka nita pag-asim. Mana. Oo na hindi gastoy. Linibasan na kami malakit din kadagiti anak na. Ay, Chudoro sa uwag! Chudoro! Apa yun na?
Igamang man ti barukon mo. Manang. Ako, di barukong ko, Margaret. Anya, Diyos ko. Manang Flor! Manang! Tulong! Tulungan na kami! Ipantayo di ospital ni Manang Flor! Mami, nagkasangmatan di gasto yan na pasama. Apay anang saruno kayo matan ni Daddy anang panaw ka na kami. Kasano kami paitan, tawan kayo matan ni Daddy. Kasano kami pa yun, Mami. Ala, gusto ng kaanakan. Di kan agsangit wan. Di nasayaat, mapankapay laang ijisilip mo. Iti kasta, makainana ka. Tane, limlim to kang dagiti matam kapo iti kasasangit mo. Di nagpakadalagan nanti. Kabalang tibagi. Diyak kaya tapanawan tibang kay dadadi kan Mami. Bantayak ida aging gay ti mo di nga aldaw ti panakalamay da. Ayra, Kasano kami pa'y nga taytalan tawan matang dagiti dadagkag ni Auntie. kagdana, daak lang ito'y kaanakan. Ikari, saan kayo abay-bayan kay manong mo? Timplaan ka iti gatas mo kaanakan. At toy, inumam sakbay amaturog ka. Agyaman na, Auntie Margaret. Awan anyaman na kaanakan. Inumam amin day tatap no naimas ti turog mo, wan. Wan, Auntie. Aywan kaya. Itatanatayan dadadi kan Mami. At ako makitawag kada kayo, Auntie. Anya day ta ayra. Pangaasiyot na saan da kami kumaapampanawan kini manong ko, Auntie. Apay kumangay apanawan kayo. Kat amok mat akasapulan dak ita. Kan maysa, inyo nay unay day di manong tiyotoro ti panangaywan ko kada kayo. Kasta unay ti panangibilin na kada kayo idisibibiyag pay. Agyaman na, Auntie. Awan anyaman na ayra balasang ko. Di ka agdanag. Saan kayo to apanawan apulos? Ikarik at aripatuan kan aywanan kayo aging kat mauding anges ko. Nay, kasangsangpet mo laang rumuar ka man ng Joel. Di dak man pakibiyangan na kasta, tasaan mo't ada kayo tina. Ha? Nalawag mo't siguro tinangag yawante. Joel? Ayun gayam, pakilabayon tuman tiga barbaro t-shirt ken pantalon ko. Tsak kaya ti angot na, isola ba nyo? Ikam iti fabric conditioner, tapno na banglong ay suot ko, ante. Uhan, Joel. Sige, tata na patigalakan ko. Mangan kayong tun kinayra. Saan dakon nga urayan, tamangan numarabyanak nga gawin. Ni manong Joel ngay, Auntie. Simungpot ka din. Kasla nang kumati boses na itay. Wan, si mangpat itay ngam rimwar mutla ang adagos. Imay lang nagsukat itibado na. Kasta aya. Wan, apay ka di. Damagag kumano nagsweldon. Tadumawatak iti kwarta na, Auntie. Naimbag lang nga igatang tayo iti sidaan tayo. Jakmat lang aminan makasapul iti panggada. Makasapol kan tulad taa kaanakan. Sana bali tadapay matwartak. Gimatangak iti sidaan ta. Ala, pasensya kan, Auntie, Nakababain paikit din kada kayo. Da kayo matang tagas-gastos para iti kanin tayo. Bayan nyo, tano makasapulak iti trabaho. Ikan kayon to iti kwartayo, Auntie. Ay na, di mon panunutan dayta kaanakan. Basit laang matabanag dayta. Ala, umay kakitin, tamapantay di kusina.
Umunatan amangan, tamarabyan ka numanan nga agawid di kapsat mo. Pangan ka lang nga mga mayan. At di makan nga in-order ko. Di kag babain mo eh. Kanayon ta amangan dito restaurant. Ngam jay kapsat mo nga Kanti ikit mo. Nangandangatan? Ay na, at di makan ni balay. Makaamuta mo din ang agluto iti kanenda. Anya nga ta numangi take out talaangan iti kananda. Ay na, saan eh? Apay ngamin ayam isudat ti pampanungutan. Mga takit di. Jewel, Ayun gayam, anya nga tayo tinatan. anya? Ang saan ta pa'y nagkasar? Maugin tunday ta kasar. Ako nuwak pa'y daramadan ta. Basta kaya't kung agtinatan. Tapno saan da ka maagaw ti sa baalikan niya. Iyawit ka ni balay. Ay, sige. Si kamarot ti makaab mo, Jewel. Ayra, agnagadon dito'y balay ni Mayan. Kaya't mo asawan. Agdan na kayon, Manong. Ay katuan anya pa'y ngay. Ang saan kayo pa'y mat-anak kasar, Manong? Ay na, bayamon na ta kasar-kasar. Tinapatag, saan kami ngagsinsina. Nagatunupay dita tinagkaskasar, ngapsina mudlaan titong palda. Anya? Huwag na maurnong iti, agkasar kami to. Nung nawan maurnong, oras saanan ti kasar, pastag din na kami latan, kasday. Ha? Sana bale, talasing putmut ni Mayan. Patya ka makaawat dayjay. Ay katsi ka ang arod, Manong. Imbes sa gastusan nga ipakan ka lagi ti tao, huwag nungan lagay. Sana nalakat ti agbiro kiti kwarta. Iso ang askin lang nagtipid tayo. Wan matkit di Iso si Kayla, agawan tagsabol iti trabaho. Tapno makatulong kamot ka iti magastos dito balay. Diyak kabagilan mo siya kamin. Nangruna pa inton addanton anak migin mayan. Sigurado marilatan akron. Tumulong ka mata. Sa lang asyak tinamnamahan niyo. Di ka madanagan. Tay gagawid ko matang sapol iti pagtrabaho ak, Manong. Barang makastra kak matan iti mabiit. Kat matulungan ka kadag iti magastos dito'y balay. Tulungan kayo nga aglaba, Auntie Margaret. Ay na, saanan balasang ko. Siya kuntan eh. Ang mga numalamiisan ka. Uray kumamot no saan ka masikog. Tulungan kan, Auntie. Iti kasta, daras amalpas. Saanan? Kabaalak day to yun, balasang ko. Apay nagtrakan dita mayan. Ha? Umano ko dita. Bayam anan ti Margaret ti mangilaba ka dagiti murang tayo. Wan mat ngamin mayan. Ala, panawan nak dito yan, balasang ko. Hawanan ti adupay asao mayan. Ingka kita ginahan. Aywanam ti sikug mo. Padyak kahit nga dadaga sa mapasamak itag palintong anak ta. Lawatam! Anya, agabrod ka hunam, Ayra? Wan, Auntie. No kasta, panawan da kami kinimanong mo. Kapilitan, Auntie. Awan mat ngamin mas trabaho dito'y pagilian tayo. Iso nga agabruda kun, Maikawak tulakit di iti kaawan mo, balasang ko. Kailiw kan tulakit di. Uray siyak mata, Auntie. Ang amanyangay nga rod, kat kasapulak mati umadayo. Masapul ngamin at tulungak ni Manong kadagiti magastos dito'y balay. Nang runa itatadandanin agpas ngay ni Manang Mean. Wan matkit di ay katagan anad kanto ijay balasang ko. Wan, Auntie, uray da kayo. Agan anad kayo mat dito'y. Sana bale, kanayo nagtuti umawag kada kayo. Ay, una yung tigastoy. Napampannog na tao sumangpit. Yung mawalpay naluto ang makan. Pasensya kan, Joel Barok. Maulawak ngamin at umakder. Kan nasakit ti sikat ko. Ikarigatak ko mati agluto. Ngam talaga ajak kabaalan. Lukas tamad lang nga di ka makatulong ka nagiti trabaho dito balay. Nasaysayat lang no pumanaw kan. Anya? Tawon mo lang maitulong mo ka na kami. Nang runakit kasta ang masakit kamatan. Iso pumanaw kan, Auntie Margaret.
Ang Joel. Lading ita kante. Ngam ado una yung tipang panunupit. Ado una yung tipa kumikumak. Ado, tasa si kaswal. Iso asan kayo ang masikaso? Agawin kayo lang ni di probinsya. At least ijay, tatawad siguro dahil di kakabagyan tayo ang mga sikaso ka na kayo. Hello, Ayra. Unay ka magtan, Manong. Apay ngay, apay na panaw mo magtan ni Auntie Margaret di tabalay. Sa dino ngayon ti ayan na ita. Diyan ka mo ha. Pimanaw nga rudon, di awan ng bibiyang kukingkwana. Imbagak mo't nga gawid di probinsya. Nagawid siguro ija ha. Tawan mo't sa bali, papanan na. Di ka lang asyan matankan ko anak, Manong. Ari, nakit ison ti may kadwa nga inata. Agsakit nga ro, kerjak masikaso. Amumad nga do ti pakakumikumak dito balay. Ken maysa, agdan anak mi ken mayan. Nagrigat ti mga sikaso iti bakit ang masakit. Itatasaanan ang makatrabaho ni Auntie Margaret. Pinapanaw mo. Itataawanan ti maitulong na. Aguli magkanayra. Paulitan lakman kin ti kwartam. Tanay, ato ti pabayada ka bills. Tulungan lak mo ta. Mangtag kamot iti iti gatas ken bado ti kalakam. Kanayon kami ngamin ang maipusan iti kwarta. Nang runa ket private school ti pagatadalan na. Kita tumanong. At ang aming ginatang ko alote. Kadyak pa'y nabayadan amin. Uray mo tun ti kasta kinaimot mo. Ha? Nag-abroad ka lang, imutan lang mo tun nakapsat mo. Saan nga iti kasta, Manong? Sige, uray din akong pawitan. Ta nakababayin mo din ka. Manipot ita, awanan pinakibyangan. Di kan pakibibiyangan. Isuat dilak nga rin pakibibiyangan. Anya? Saan kang naipingayan iti sa likwat ay di mami kindadi? Kuko amin ang dayay. Anya? Nalawag mo siguro ang tinangag mo. Sige, bye! Sige, uminom ka lang, kakatwa. Di ka madalagan. Tasyak ti makamo. Sige, sige. Agutor kayo lang. Ato, di kwartak dito eh. Di mo't imbaga ka din ako nauawagan. Ang apay nga imawag ka manin kanya, Ayra. Apay nga inla kong matintibalay, Manong. Apay, ada reklamo? Katnukukwag matadya balay. Anya? Siya, pinakanaga ni Jay. Isungad tangarog karba nga amang ilako ititadya balay. Angam sayang mat. Sa dino nga roden nga iti pag naidan nyo iti pamilyam sa inla kong matintibalay. Gastusan mi matlaan ti kwarta naglakwak. Tanay, awan makukwarta mi. Kat pag naidan yun nga eh. Mangkita kami iti pagabangan mi. Anya? Sige, tarumwar kami, bay. Mapan kami ag shopping. Kan ipasyar mi nagitanak mi. Bye! Joel, mangtad ka man pa iti pagpalengke? Anyamot na, kwartamad lang karayon ti pagpagamian. Kat, anyangay nga rod, amumad nga awan trabaho. Nukas tamot lang, agawid kayo lang ni Jay probinsya. Ikuyog mo nagitanak ka. Anya? Makapa-stress ti kastoy. O laki di siya amin lang. Dinakpay matulungan mo. Iso na siya at lang siguro no agawid kayo dyan. Ta makatipid tayo pa. Ay, katuan ang arod no isuti ko nam. Iawid ko lang arodan dagiti anak tayo di probinsya. Ngamnay, siguradom laang amang ipawit ka iti gastusan mi ijay. Well, mangipawitak basta da kwartak. Nung maawan, ay kat maawatan mo't kumaha. Among mo't ngagbaybayad ak iti abang ditoy. Ijam nga minan dagiti bisyom, Joel. Day tati may sa amang ipasubukin ka. Agasem man, takanayon gayam ti panangiliblibrim kadag iti babarakadam ija inuman? Adapay ka no katib table yu ababae. Saan lang nga dayta? Nasumok mo pa yon ti agsugal. Tumalnakan, di mo pakibiyangan nagiti bisyo. Kasaan mo't asika ti mangmangtid iti kasgastusan. Ay, Joel. Basta mangipawitak tulad tanot da kwartak. Yung naawan, ay kat pasensya ka. Nungay agawid tayo la amin na iti probinsya. Ijay tayon nga agnaed. Aglako talaangan ijay. Agisursurta iti agdudumaan nateng. Wano saan sidakan prutas kasjay. Paglakon nakit din iti kasta. Katuan tapno ada pagbiag tayo. Anyangay nga roti kayat mo.
Amumot anangina itan ti magatgatang. At least iti probinsya taad dapay laang libre. Dito'y ngay, ultimo danom kat magatang. Iso nga agawid tayo langan, Joel. Ay, saan? Diyak kayat, nakababay ti mapanag-isurusuri ti kumpurmila ditan. Mas nagbadak diti syudad, da kayo lang dagawid. Saan mo't siguro ang narigat ang maawatan day ta amean? Anya ngay Joel, agsingir ako ni ti abang. Talo a bulan na di ka nakabayan ni ti abang mo. Awan pa'y nga kwartak na deti. No kastamot lang, nasaysaya at langan no pumanaw ka dito'y balay ko. Ha? Uray di mon bayagan ti talo a bulan nga abang mo, basta pumanaw kan. Kwa... Ado ti mayat nga agabang dito'y. Isa pang nga asim ta pumanaw kan Joel. Basan ka kumangot kanyak nana. Awanan ti amok apapanak. Amuyumot asininaan na kong tasawa. Kat nakiasawa ni ti sa bali. Gonggo nama. Ha? Basol mo matlaan nga, tapabaya ka ba't ngamin nga asawa. Hindi at da kwartam, kas kalaasino akabapaklangan. Itatawanan kan, kas lakakakasi. Itakla nga mamiris na amin nana. Iso pang aasyo ka di at akasyanda. Dito yapay lahan kumabalay yung agnad. Ladingita, ngam kinaasyan kan iti manu abulan. Ha? Napiksa ka pa'y mat, kabalang pa'y trabaho. Iso ngagsapul ka nga ron iti panggadam, tapno at da pangalaam iti pagbayad mo iti abang mo. Awan mo't nga rudan mangawat kanyak nana. Overage sa kanu nga rudan. Ha, saan ko na problema na ita, Joel? Basta pumanaw kan, nalawag mo't siguro kan kaday ka. Palimos! Palimos! Una yan di kastoy. Nagrigat gayam kag may-maysa. Nagpalinak lang kumaresponsable nga ama kilasawa. Saan kumamata na pasamak di kastoy kanyak. Nagpapawi ang man yung awanan. Naladawan ti amin. Pinanawan na Honda sawa. Agraman dagit ang nakmin. Joel? Ha? Si kakading agpay suday tabarok. Lusta. Si bibiyag kayo ba'y? Katuwan. Apay ti amom nataya kaon. Ha? Ay da, kaasi ti apaw. Uray may siya akong asinyaw. Napiksa akpay laang. Si kangay, apay akas damot tantilangam. Limak lakay kamay. Kan kimutong kapayan. Apay, anyat napasamak kan kaanakan. Pagkawanan na ko ma, ante. Di kagsakit akaanakan. Awan kanyak daydayan. Napalabasan dayday. Isu alipata mo. Ante, tutulungan na ko ma. Ah, Maulawa. ay, ha! Joel! Joel Balog! Kumustan direk naman, Ha? Ay, rahatin ko. Lukas na. Simbang kan manipod abroad. Nabayagin amano. Kung kontakak idi ti cellphone number mo, ngam saan ka mutan ama kontak. Sinapsapol ka, ngam jakmat na sapulan no sa dino ti pagnanaadam. Labayagan nga wan cellphone ko, ading. Kakaasya kag dis-dis kita riti kanak. Apay ngamin aya, anyat inararamid mo manong. Naimbaglaangan at nakita na ka ni Auntie Margaret. Ha? Kahit mo asawan, isutin ang kontakin ka. Wan, agnanaid ni Auntie Margaret ijay balay ko manong. Napan ko sinurot ijay probinsya, kat inayabak nga agnaid ijay balay. Lukas ta. Atan balay mo.
Adan manong, kaasi ti Diyos, nakaipundarak mga kabayatan ti panagtrabaho ki ijay abroad. Isong agpaimbag ka, ha? Tagawid tayon ijay balay. Patawanan na ko, maaring ko. Sorry, no nagbarila ka pa naging pupukod. Mababain ako ngayon ka. Ay raating ko. Agkabsat na manong. Awan ti sabali nga agsin naranay no saan adata. Ay na. Nagyaman ang ating ko. Nagsaya at kakabsat. Naimbaglangan tanasingpet ni Ira akapsat ko. Saan laang aday ta, nadiskarte pa'y itibiyag. Kang runaan iti amin, responsable ken nanakam. Pinakawan na kat pinagnaadnak nga ro dito'y balay na. Isuada kami matlaang kadaan ti Margaret ti agkakabalay. Adda negosyo ti kapsat ko a laundry shop ken water refilling station ket siak ti agdil deliver kadagiti store a supplayan na. Naimbag nga oras mo. Kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan a marsyal. Naawi sakmet a nagsurat tapnoin nakibinglay to'y pakasaritaan ti biyag ko. Patsyat ngamin a makaibati daytoy iti adal kadagiti padak a dumdumngeg. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga rudan ti agsalaysay. Jaguar! Hey! Siyalake! Jaguar! Anang, naibaga oras yaw. Kasta mo kang kabaraw, nakapasyar ka may. Ay kuha na lang. Umay ko lang kumadamagan. Noon ay sarsarong dito ita sa awa. Saan pa'y kami nasimbang pat nga ginggay ta? Di magasmat itay, ngam nagawid mo lang adagaws. Anya nga oras nga da dito'y nanang? Kan anya nga oras sa pimanaw? Di magas labi kalpasan na, pimanaw mo laang sakbay nga agsip ngat. Kastaya. Word, Nikot na pananaran nga eh. Abay nga adyak mo't napasangkot ije balay itay. amangan ki dimat no nagsinalawasiw kayo baraw. Agawid ka ki den, ta amangan no at damot tan iji balayo ti asawam. Sige nga nanang. Agawid ako. Tama nga no simbang pwede nga agpaiso ni Almay ije balay. Sige, agan-adnad ka ti tadalan mo, Marshal baraw. Sa dino tinagkapwam ha? Anay, Sa dino tinagkapwam ko na. Apay nga ikakalanga sumangpat. Among kati ang sinapsapol ka. anay, ipatang tiimak, Marshal. Masaksak ito, anak. Yak importante mo. Aging ka ititi mo ipagano sa dino tinagkapwam. Anay. Sa dino tinagkapwam ko na. Sumungpat ka. Patanak ko na. Tangsit ka pa ya? Apay, asino ti pagtangtangsit mo ha? At na lalaki man ya? Asino ti lalaki? Awan lalaki. Among kati sinapsapul ka. Nakadano nakpekit din ije balay dalalang mo. Gapoy ti palang sapsapul ko ken ka. Naku na ngamin asapulan na. Kat amumat anapanak nakigapas iday ayan damari salya. Kasano? Katrabiin, hindi ka matla sumangputan. Nabambanog kita nga o anapan nagtrabaho. Nung kastakit din kipas pasabat mo. Hay, makaumat ikastuyab yan. Ha? Alma! Agsubli ka na tayo! Saan ka pa yan ang pasalat sa rita? Alma! At dapay nabati ang kortam dita, Marshal. At dapay mo, apay aya. Ay katmangtad ka iti pagpalingkit tanin na ibusan dagiti masapsapol dito'y balay. Taytangdan mo nga'y alapan nakigapas. Manumot laang ngay dayjay. Adayo akurang gumatangak pa iti may sakaban abagas. Mangala ka nga rut iti ballpen ken papel, tay listak na iti katangam. Iti kasta, saan man nakumkumpurmi ti mapan mo alaal. Siya akong timangilista, taamok no anya dagiti rumbang amagatang. Siguradum adag iti lang importante ti katangam. Wan ko naklangarudan, ay unay kan aya. No agsasao ka, kaslaawan panunot da tao. Awan timbaga akasta,
Ti kunak, dagiti lang importante ti katangag. Wen nga rod, amok met ati agi budget, saan akas kadagiti daduma dita agastadura. O ala, muto yun ti pagpalingkit, tamapanakon, tani, aldawon. Nay, adumot ti pinalingkin, bakit? Anyangay na kita. Ato at talaga takinumpletok ti pangkusina. Kape, asukar, gatas, kanda dumapay. Di matangak pa iti bangus, ken nangaalaak matlaangan iti arena. Naimbag lang ilutok a merienda intun mapanak igay talon. Di ba kat awanin na bati iti intig ko rin ka. Awanin naipalingkik aminan. Ayan tay ballpen ken papel nga inusar mo itay agsapa. Apay, an-anwam ti ballpen ken papel, Marshal. Ilistak dagiti presyo dagiti kinatgatang mo. Tapno makwenta no talagang awanin na bati iti intig ko akwarta rin ka. Anya, Di ka tuanga dita ha. Ingka alayan ng ti ballpen ken papel tapno makwenta mutten dagiti kinatgatang mo. Nay, da kayo matiagin inaw, Daddy. Sa dinot ayan ni Mami. Nasaba na pa ni Jetalo, anak ko. Isuti na pa nagarado. Abay, kanya ti masapol mo ken ko ana. Dumawat ako maiti kwarta. Ada nga min bayadak iti pagadalan. Manong kumaaya ti bayadap. Ang mga no umabot dayjay iti mga 2,000 plus. Saan laang ngamin amay may sa ti bayadak, Daddy? Kastaya? Wen, sapay masapul a bayadak ita dayjay. Nalipatak mat ngamin ti dimawat kini Mami idi rabi eh. Mamit lang nga ron kita nagnot tapay na bata kwartak. Sige man, Daddy. Kat agyaman nak Ura anak labit dito yan, tamapan ko alahan ti pitakak. Wen, Daddy. Oh, nagdadaan ka pa ano ba, balasan ka? Ni Tata Martin Mataychay. Nakatugaw iti ayan ti puon ti kayo. Umay ka ba yung linaw? Tade, basta ulay di pudot na. Sige lang, Tata. Madamdama akton nga ginana. Palpasik pa iti ar-aradwag. Umay ka din ako. Ituloy mo tulay ka dito madagdama. Adalas 11 mat gaya man ngagpaiso. Umay ka kapag sanguan tato'y binalon ko adikat yung kamote. Sige, Tata. Umaya kon. Tinasayaan. Aginana akpay man ngagpaiso. Mapanak iti ayan ni Tata Martin. Bilib ako na talaga iti kinagagat mo, Alma. Balasan ka. Agasang man ta si kamot yung tagtaltalaw. Si kapat ti mapan makitang dan ngagsak ka. Kanuan niya pa dito a klase ti trabaho. Anya ngay nga rod, kat adamot sakit ti puso ti asawang Tata. Saan ang makatrabaho iti nadagsan? Iso ang kapilitan asya kung ti agtalon, kan mapan makitang dan. Tanodyak aramidan ti kasta, sigurado amatay kami mat iti bisin. Di ba't pau-pauitan da kayo? Tiilan ni Marshall anak ti asawa iti foreigner? Wan, nga masapul ko lang tamot ti makitang dan. Tapno adamot bukod ko ang kwarta, Tata. Ha? Hindi. Hindi ti kaya't mo asawag. Ay na, nakababain man nga ibaga. Ngam addain imot ti asawag, Tata. Anya? Dayta tipod no, Tata. Kwarta na lang ti kwarta na. Manipod nagasawa kami. Jakpay napuutan nga inyawat na kanyak ti sweldo na idi agtrabaho. Kas kaya? Dayta tipod no, Tata. Nakarkaro pa'y kat diitan ati kinaimot na. Ultimo piso asukli kat alaan na. Ne, dak mo katagakas kakaugali ni Marshall, balasan ko. Lumaminsan nga rod kat mapampanunot ko pa yan apanawan gapo iti kasdi nga ugali na. Maum-uma akon at talaga, Tata Martin. Agpudno ka man kanyak, Alma. Anyangay ko matiipudnukan ka, Marshall. Agdan samot relasyon nyo iti dayjeng Anton. Anya? Masansan ti pa nagkuyog-yukit. Dandani amin amapan mo pakitang danan. Kat isumot ti mapan na pakitang tangdanan.
Nagalas kat ti kasta nga ugali mon, Marshal. Mapan makitang tangdan di tao para iti pamilya na. Makitagtagad tapno adda ipakan nakadagiti anak na. Ita, pagpanunutan da kami kitin, iti dakas. Kasano? Kat kanayon ti panagkuyukuyog yo. Iso akanayon ti kagitgitan mo nga gawawid. Kang kanasim mo tin tagluglugan iti motor na. Ay kat natural ata isukat nga rod ti kadwak amapan makitang tangdan. Adayo ti pagnaek. Iso atap no jak marabyan nga agawid. Ay kat makilugan ako na iti motor na. Ta isumit laang nga agpaamyanan. Kada dya Danilong ay. Nasingit kayo mat iti tunggal maysa. Agking kinatawa kayo mat iti tersina ni Anghilay dinaminsan nga daw. Ora da dya Martin. Kanayon ti panagsarsarita yo tunggal mapan ka iti talon. Hay, jak amukan ka, Marsyal. Aglablabas kan. Jak laing pagarot akas takarog ti panunot mo. Angam sige. Tapno di mo mat ko na, likli ka kung dagita atat naong, itikas na, malpasan da ito asaritaan. Hello, Mama. Hello, Marshal. Kumusta kayon? Ni Alma kini John. Kumusta damatan? Kasi da po, Mama. Okay kami mutlaer. Da kayo kay. Kumusta kayo mutditan? Nasaya at kami mo dito yanak ko. Aywan kayam. Agawid ti may sagayom ko nga da dito'y Germany. At da ipawit ko para kada kayo. Ay na, agyaman ak, Mama. Nawan kayo lang. Jak amon no kasano ti pamilya. Amuyo mat adya akong makatrabaho kapit ti sakit ko. Hawan na nyaman na, Barok. Isungarod ngay karkarigatak mo ti ag sideline dito'y. Tapno at damot basit maipawit ko kada kayo dita Pilipinas. Ba nagapagyamanak unay, Mama? Awan na nyaman na ko nakmat. O sige ha, baliwak tumanan ti umawag anak ko. At dapay ngamin arabidak. Bye. Sige, Mama. Bye. Oh, Alma. Sabihin no ti papanam. Nakapulos ka, Mike. Mapanak mat agbirok iti bukod ko akwarta. Tani, awan mat namnamaek amang ted. Ha? Sige, tamapanak kon. Mabit lang. Kasarsarita ka pa lang. Palikutan naklat na nakasta. Apay aya, aldaw nga rudan. Amangan no jak masambot ti biyahe nga agpasyudan. Aguray ka kunak. Na, apay ngamin aya. Adda ka di ibagam. Apa yung kasta tilangam? Apay, anya ti parikot mo itilangak, Marshal. Naka-lipstick kan naka-make up ka mag. Kan apa yung kasta ti badom? Naka-jeans kan naka-blouse ka. Abak mo pa yung ti anak tang agpurma. Kasla ka magbalasang ni ti day taasuot mo. Ay kat siyempre mat uray bumakutin da tao. Nasken laang mat nga agpurma ak akas labalasang. Tapno fresh mat akitaan. Anya. Ala, aglisi ka iti pagnak. Di naktaktakan tani, aldawan. Maladaw akon iti appointment ko. Nagluho. Doang aldawan asan alagaw awit asawa ka. Sapay jak makontak ti number na. Ay, sa dinungay nga tan tinapnapanan na. Ay. Mati tayo tuwin na. Sa palit ak parparit na kanyak. Kat, anya nga iti plano mi tamari Alma. Duwang aldawon adi ka nagawawid iti balayo Sigurado nga urayan na kanti asawam. Bayam ata maustel iyay iti kauuray na. Anya? Si Kamot Mare. Uray kaskas asawam latamot ni Pari Marshal. Agasawa kami iti papel, Mare. Ngam iti uray kaanuman, di nakpulos trinato akas asawa. Hay, unay matlakit din ngagpaiso ni Pari Marshal. Naimot lang arudan, nalabas pa iti kinaman nangimon na. Ay naku namon, Mare. Okay lang kumano saan ako mabil. Ngam, hay, uray kasano ti kinaanos ti may isang asawa. Nukas di man ti asawa, mauma ka talaga. Aywan Mare. Uray sakmat talaga apanawak nukas di ti ugali ti asawak. Launay Mare. Isungan anusan nakpailaang tadituyak pailaang dagos mo makipagnaed. Sana bali, tano makasapulak iti panggadak.
mangisyerak to iti pangdanong ken pangkuryente. Awan parikot iti dayta, mare. Okay lang kanyak, taag may sa akmat dito eh. Amangan kit din, no kayat mo ti aglako iti nateng. Agsapsapulak ngamin iti katuak iti pwesto. Ay kayat ko, amare. Uray anya a klase ti pagsapulan kayat ko. Tinapateg at dapakitang dana. Sige, sumurot ka ngarot kanyak intun bigat, ta isurok ken ka dagiti rumbang nga aramida, mare. Nasayat mo nagawid ka doon, anak ko. Apay ka di, Daddy. Di mo lang nadamdamagan. No sa dinutean dyan na laingay na. Ay na, di yun birukan ni Mami, Daddy. Ha? Di yun birukan ni Mami, kunak. Ne. Anya ti kayat mo asawan. Among ka din no sa dinutean na. Ibaga tamapan ko iyawi dyan inam anak ko. Di nan kayat ti agawid dito'y balay, Daddy. Anya. Nauma ka nun dito'y balay. Iso nga agsapol kanulangan iti panggadan na ijay syudad. Ne. Naglukon. Abay ang basta pimanaw matlatan. Diyak amo Diyak kayat ti makibiyang iti sitwasyon nyo, Daddy. Iso ang makaamo kayong madtan nga agsarita kin ni Mami. Ha? Awan ti kanunungak kada kayo adwa. Ngam no lakit di ta kabaalan nyo pa'y nga urnusan ti diyo na kinaawatan, aramiden nyo. Ngam no talaga asaan yun ang maurnos, ay kada kayong dayta, Daddy. Ay. Anya nga to ti kasayatan nga ramidag, mama. Sigawat lang ti makasungbat iti dayta sa lutsod mo, anak ko. Mama. Imbagak met idikan kan, adiklikam tinalabas a panagimon mo. Amumat no kasano ti panagsakripisyo ni Alma amang isagsakat iti panagbiagyo. Ngam kastamo ngamin ti ugali. Diyak nga ron maliklikan ti agimon, mama. Amuyo mat no kasano ti panagayat ko ito asawak. No talaga ngay ayatom ti asawam. Rumbang nalaang nga rod nga agtalakakan ko ana. Saan akas ta pagimunam amin a makitam? Saan lang adayta? Imimutam pa'y gayam ti asawam. Ha? Ay nauray asinumat nga asawa talaga ang mauma iti kasta nga ugalim. Apay, di mo amutay pagsasao ako nanakan. Numakno ti salo, aglupyas. Kasta ti kayarikan ti asawa, Marshal. Napunwanan, naglupyasan, nagpatinggan ti kinaanos na. Iso pinanawan na kan. Ay. Anya nga tano awagan nyo ta asawak, mama. Ibagayo kin kuha na tagawid din ti balay. Ikarig, agbalbaliw akon. Ay katsika ati mapan makisarita kan kuana. Ikarim nga balbaliw kan. Parang ikan nakapay iti may kadwagon daway, anak ko. Wen, mama. Talaga akas tataramidak. Paramidak amin na kabainak. Taplag subli na itidanak ta asawak. Miss F, inaramit ko aminan nga amok apamuspusan tapno sublianan nak ti asawak. Ngem talaga nga impatangken na adi na kon kayat. Agbabawi akman ngem naladawan ti amin. Talaga asininaan na kon ni Alma. Ket ita, agmaymaysa akon nga agbibiyag dadadametten iti anak ko ijay syudad. Agad-adal ngamin ti kakaisuna nga anak mi. Isu asag paminsan laeng nga agaw-awid ditoy balay. Daytoy man ti pakasaritaan ti biag ko adyak tupulos malipatan. Toy pagayam mo, Marshal. Ken ka pagayam, Marshal. Anya nga ikat basol mo met no apay anauma ken pinanawan na ka ti asawam. Kunada nga roden, amin abanag ket adda pagpatinggaan na. Ay ket anusamon ati agmaymaysa, ta si kamet tinangidoron iti asawam tapno panawan na ka. Ngem oray di na kan kayat asublianan, ipakita ken panagnakamlat taken kuana at talaga anagbalbaliw kan. Ket tulungam amang paadal iti anakyo. Alakastan pagayam, Marshal, ket pagyamanak unay tiing ka panagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti
napalabas. Naimbag nga oras mo, kastamatan kadagiti padak anaasam nga agdangag kadagiti drama dito YouTube. Naawi sakmet ang nagsurat tapno inak ibinglay tinagbalin a padas ko. Padas ano malaglagip ko kat makaisamak ajak amo. Kasla marunawak ngamin itibain no malaglagip ko tinapalabas. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga rodan ti agsalaysay. Rumwar ka dito silid mo, daing kasangwan ti nga ilem, Flori anak ko. Ha? Rumwar ka kunak, taada nga ilem. Asino, nanang? Rumwar ka nga binda. Awan matnam na maag amang sarong karita kanya ka, nanang. Adda nga road. Ala, rumwar kan. Tadikat matagtikan nga agur-uray di tao kang ka. Asino nga min ayat idakdak amati nyo asa nga ilik, nanang. Basta rumwar ka, daing kasangwan. Ala, agawa am tanay. Itay-pay nga agur-uray. Naimbag nga oras mo, Flory. Ay, kunak man laangan no asino ti bagbagan ni nanang ko asa nga ilik. Si kamat gayam, Andrew. Owen, siyak nga ron. Sabong gan chocolate para king ka. Agyaman na, Andrew. Ngam pasensya ka na. Tadyak awatin dagita ang sabong kan chocolate. Ha? Adda nga minin impatulod ni Bricks kanya. Iso adjakon kasapulan dagita. Ni Bricks ko na. Tinamamom iti online. Juan, nasimpet ni Bricks. Itid na amin na kayat ko. Ipapay na amin ang kasapulan. Iso nga awan nga rodan ti birokat pa. Naragsa ka kon kankwana. Iso apasensya kan. Ngam na sa isaya at siguro no pumanaw kan, Andrew. Ha? Saan ka mat siguro atulang? Tapno di mo nangagtimbaga. Flory. At dan nobyo, iso nga ibawin mo laangan iti sabali ti panagayat mo. Ha? Ay, kwa... Oh, anya pa lang nga itaramidam. Pumanaw kan Apay, di mo ka din naawatan timbaga, ha? Ay, kwa... Wano kayat mo, ulitat pa'y tapno maawatan kan mangag mo anaimbag. Ay, kwa... Saanan, Flory? Maawata kong tigat mo asawan. No kasta nga rod, agawit kan tani. Adupay ti aramidat. Nagalas katigas na ugali mo, Flory. Apay manin ayatatang, anya manin ti madi nga inaramid ko, taapay akas tatibag bagayo kanya. Na, tagdamag pailan. Hindi ka man nagindidam mo, sika, Flory. Anya ngamin ayat ti basol ko, ibagayo atap no amok mat tatang. Abay, ti ko nam ka din. Kat nasaya, tigas na ginarabit mo kinandro. Ha? Binastos mo, yung tao. Tatang, saan ko abinastos ni Andrew? Nasaya at ti pan nakisaritak kan ko na. Kasangsangpit na lang. Pinapalaw mo kin tinatagos. Kinaistoryan pa'y kumamot ah. Hay, jaklakit di maanusan ti makiin ni istorya iti mabayag kan kwa na tatang. Kan maysa at dan nobyo, iso arumbang na laang nga rutina ramid ko apa ng busted kan kwa na tatang. Nuapay mat ngamin adi mo kayat ni Andrew insan. Kat no nasingpet mat, nagagatpay. Ay, pakpakawan insan yoli. Uray maibusanak siguro iti lalaki. Jak tupulos pagtatakkunan dadya nga Andrew. Anya? Grabe ka mat insan. Apay, anya nga min ayat ti basol ni Andrew ken ka takas taunay ti goram ken kuana. Awan matkit di insan. Basta, kagurgurak dadya a tao. Numabalbalin, jak kayat ang makakikita itinalaan. Ay sus, di ka unay insan. Ang mga no agbalatagtukin ka dagitang ibagbagam. Hay, masurunak at talaga insan. Iso apang nga asim, ta saan ta kuman apagsaritaan dadya nga Andrew. Makabasbasolak pa'y kedi. Okay, honey. Thank you for your time. Until next time, I love you. Bye. Ay da,
Agsay-sayang ka lang, iti oras iti dayta a foreigner, fluoride. At dayta kayo manin ako naknanang. Kumuntra kayo man ako nakon. Saan ka akong kontraan? Ibagbagak laan, ti kinapudnaw. Panik nakakada kayo anapod no ni Bricks kanyak. Bayan nyo, dayam mo kayon to iti agbalin aman mo gangyo. Di ka man agbalin nga ambisyosa, si ka fluoride. Nanang, Oho! Awan lat amo kundi ta ibagbagam anubyong a foreigner. Ni Andro ti aklunam. At least dayjay ta nakasigurado kan. Amumon. Saan kat aday ta ibagbagam a foreigner aday mo mat amo no napudno kang ka. napudno nga rod kanyak ni Bricks nanang. Agsagana kayo kiti. Tamapantayon to sabten iti airport inton agbakasyon dito lugar tayo. Maya, tata ko mapabor adawata king kayuli. Anya ko madayta, Andro. Ilakad na kumakin ni insan mo, Flory. Ha? Ay ayatik nga minunay ni insan mo. Iso pang naasim ka di tatulungan ang mga aram ko ang hayuli. Ay kwa, mawatan ka iti kayat mo asawan, Andro. Ang amumot nga adan nobyo ni Insan Flory, saan ka di? Uwin, amok dayta. Ngum oray tanubyo na pailaang mo. Saan da pa'y mo nagkalaysa? Ha? Alan, pang-asim tatulungan na kininsan mo, Flory. Ay kwa, jak may kari a matulungan ka, Andro. Ang padasag akasarita ni Insan Flory. Palutputag a naimbag no kumustadan iti kunana a nobyo na. Sige, Yuli. Katita pailaan. Agyaman ako. Ibagam to adagos kanyak. Noan niya ti baganinsan mo ka. Wen, di kagdanag, ta ibagaktukin ka adakos noan niya ti mapagsaritaan mi ka ni Insan Flory, Andro. Hi, Flory. Naimbag nga oras mo. Sika man yan? Siyak nga ron. Imayak. Daw may ka kumaawisan. Umay nakawisan ko nam Andro. Uwen. Feeling ka matan niya. Ha? Apay, di ko nam kadikat basta sumuro taklatan kan ka. Oh, Flory. Anya nga ita mo. Ang mga no sumuro takkan ka kat pagaramidan nakpay kit di iti dakas. Flory. At respeto ken ka. Di kagdanag. Tasan ang mapasamak ti pampanunutan. Ken may sa. Amamunak mutinsan ka di. Di kan tupulos pagaramidan iti dakas. Promise. Mabalin ka di, Andro. Di nakdisturbuan taado ti aramida. No kayat mo di tulungan kan. Iti kasta. Mabibit amalpas ti ko ng mga aramidam. Ay no, makulkulitan akong atalaga kan ka, Andro. Pumanaw ka man iti sangwanak. Ta ang mga numasulot ko pa'y dagiti nagdadakkan ang mulagat mo. Ha? Ay, paano? Asino tinangtad ka dagitaan natin kan prutas, nanang? Ay kat ni Andro asino kumapay ngay. Dimit imbagak asaan yun ngaw awatin ti itod dayjay nga, Andro. Taapay kumangay mo't adyak awaten. Amangan ngamin numang namnama payla kanya. Apay ngamin aya, adi mo pa'y laaklunan. Tapno ibagakeng ka, ni Andro ti kayat kong agbalin a manugang. Iso ti kayat ko apakiasawaam. Iso nga aklunam kide, tada kayo ti agbagay. Saan kat aday di ibagbagam a foreigner. Ay, pakawan nanang. Apay di mo amo di pagsasaaw. Kaaruba first before others. Mamin ano aya nga ibagak kada kayong adyak kayat dayjay nga, Andro. Jak kayat tikaskan kuha na anang isip. Kandakkel ti mulagat na nanang. Period. Oh, apay akasta tilangam, Insan Flory. Kasla dakkel ti parikot mo Ay, talaga dakkel ti parikot ko, insan. Apay ngamin aya. Ibagam bareng adamay tulong ko. Awan ti may tulong mo, insan. Ha? O sige, umuna ako nga agawin. At dapi ngamin napatig nga si kaswag. Panawan kan dito, insan Yoli. Mabit lang, Insan. Urayan na, tagitan tang agawin. Insan Flory! Anya nga taaya ti rumbang nga aramidag. Tapno kaya tinak ni Flory nanang. Ay na, no di nakakayat ni Flory.
Mangsapul kalaangan iti sa bali nga armor, anak ko. Di mo ipilit ti bagim kankwan, ta sigurado ang masaktan kalaan. Agam, isumat nga ron tipit-pitik ti pusok nga nang. Ni Flory lang ti adali ti puso. Isulaan ti babae anak karig na kiti kastoy. Kat ni Flory mo't lang ti kayat kong agbaling nga inadagit agbaling tong anak ko. Wen angam kasano nga ron dayta, kat di nakamot kaya. Sa anak nga agsardan. Aging nga aklunan nak ni Flory nanang. Andro, Una nang. Aramidag amin ang kabawilak. Tapos iso ti masawak. anya, Marikriknak nanang. Saan nga agpayag itinubyo na foreigner. Iso nga ituloy kulat ang armon ni Flory. Patsyag ang magungod kung tungod lang tinasamit asungbat na. Puutin nyo to'y kunak nanang. Apay nga ta. Jakmatan mauray ti awag ni Briggs. Una na nga awagan nakapaman ang maala na timpaw it ko. Ngam aging gait, awan pa'y laang matawag na. Tinasayahan, siyak laangan ti mangawag kan kwa na. Apay nga'y akas to'y matang ti adda iti messenger. This person isn't available. Kuna naman tan. Nagloko na. Inlak nagsamat na ni Briggs. Ay. Saan ang mabalinda ito eh? Saan? Day, apa yan, Flory, anak ko? Kanya ti mapaspasamak ka. Agsangsangit kan samag. Ni Briggs na. Apay ni Brex? Linoko na. Ha? At dagayang asawa na. Kat tinasakit, intalay na ti kwarta. Andiya? Ti kunana, patuludan na kiti package. Iso ang pinauita kiti kwarta. Ngam saan matgayam tayin-taray ng ti kwarta, nana. Day, tati, pagbagamit tinitatang mo, anak ko. Nana. Munagtang kantumad nga minti ulo. Anya nga ita, sigamot lang tinayaw awan, kapo iti aramid mo. Jakmat naman nakastay taramidan ni Briggs kanya, nana. Jakmat ang mo alukon naklangayam. Mala, di ka nagsangit, anak ko. Intong maminsan, di ka nga min basta mamati kadag iti nasasamit a balikas. Nang runa, no di mo mo't ang unay di tao. Kansapay lang kumata pagadalam day taan na pasamak ka. Okay ka lang ka ni Flory. Andro, apay nga dapat ito eh. Namuha ka na ng kinitatang mo tinaramid ni Brixinga. Iso ngay mayak. Anya, una yung dana ng kantatang. Agaman day ta, napanday bagbagakan ka. Di ka din agungit. Concern dalahang mating ka. Ah, Oh, at titipan niyo. Nalinis day ta. O sara mapangpunas di talwan. Agyaman na. Awan ang yaman na, Flory. Awanan ba inday Briggs? Unaklakit din na napuno kanya. Ngam saan matgayam? Linoko naklagayam. Nasakit tinakam ko, Andro. Nagsakit. Mala. Isangit mo lang, Flory. Isangit mo isakit ang marikrignam. Iti kasta. Mabawasan ti dagansin di tabaroko. Di kagdana. Tagdaak lang dito adungag. Kinmangandingay kan ka. Sa dino tayo ni Flory, bakit? Remuarda ki ni Andrew. Malay. Kanayon na buti nga koyaw. Wan nga raw, banag apakaragsakak unay lakay. Patungpal sa akin, hindi kaya't mo bakit? Kaya't pungaan niya, Bartolome. Di kaya't mo agbali na manugang tanyandro. Sapay lang ko mga run ata kasta lakay. Awan pa pala na bakit?
Masigurado, ngay sudan tumutlaan tagkatuluyan kini Floring anak ta. Ay, malagip ko man ti kasta unay a pananguy-uyaw ti anak ta idikin ni Andraw. Huli nga Rob, ika, isudan tagkuy-kuyog. Dahitaan niya ko dada, narigat nagsasaw iti patapos. Tadi tayo mo, nagiti mapasabak ka, nagiti sumarsaro no, kaldaw. Sorry, Andrew. Sapay ko matamapakawan na kadagiti saan anasaya at ng bagbagak idikan ka. Awan day jayan kanyak Flore. Amin tayo katag bidto. Amin tayo katag basol. Yung tunggal bidto. Yung tunggal basol amaaramid tayo. At dalat-damat kong daway, makamiris tayo. Andrew, San ka kailangan nagkit daw iti pamakawan? Napakawan kan Flore. Tinapatag kita kanyak. Kat nakamiris kan. agyaman na, Andrew. Awan na nyaman na Flore. Andrew, At ka di ba kam? ay ayatan na kadipay laang. Ha? Adda kadipay lugar ko dito puson. Iti ka ano man? Saan ka pulos anay kabiti puso kan panunot ko Flore? Agpaiso. Wan, ay ayatan kan ipatpatig ka unay-unay, Flore. Agyaman na, Andrew. Kat ulitak manantag kitaw iti pamakawan kan ka. Sorry kadagiti matingain sa usawang kaninar aramid ko kan ka iti kalabas. Kang runaan iti amin. Pasensya kan na itala ang anak kitak ti kinasayaat mo at tao. I love you so much, Andrew. Kalpasan ti sumagmamano a bulan, nagkalaysa kami adagos kani Andro. Ket ita, addameten duangan nakmi. Makunak a nagasatak, ngamin nailisiak iti ima ti foreigner a nakarelasyon ko iti online. Awanen biro kakpay iti denna ni Andro. Nasing lang arudan, nagagatpay. San lang adayta, ammo na pa'y ti responsibilidad na kas ama ken asawa. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan, ket sapay lakuma, ta nakaibati iti adal ken inspirasyon to'y pakasaritaan ti biag ko ngay nakimbinglay. A doctor uses a syringe for medicine. This is a syringe. A doctor uses a syringe for medicine. I use a level to make things straight. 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 This is a nail clipper. I use a nail clipper to trim my nails. This is a nail clipper. I use a nail clipper to trim my nails. This is a wok. I use a wok to stir fry food. This is a wok. I use a wok to stir fry food. This is a battery. This is a battery. This is a battery. This is a battery. This is a phone. This is a phone. This is a phone. This is a phone. These are building blocks. I use building blocks to build a tall tower. These are building blocks. I use building blocks to build a tall tower. This is a curtain. I use a curtain to block the sunlight from the window. This is a curtain. I use a curtain to block the sunlight from the window.
This is a calculator. I use a calculator to do math. This is a calculator. I use a calculator to do math. This is a raincoat. I use a raincoat to stay dry. This is a raincoat. I use a raincoat to stay dry. This is a hanger. I use a hanger to hang up clothes. This is a hanger. I use a hanger to hang up clothes. This is a USB drive. This is a USB B drive. This is a USB drive. This is a USB B drive. These are eye drops. I use eye drops for dry eyes. These are eye drops. I use eye drops for dry eyes. This is a compass. I use a compass to find my way. This is a compass. I use a compass to find my way. This is a diaper. I use a diaper for the baby. This is a diaper. I use a diaper for the baby. This is a globe of the earth. This is a globe of the earth. This is a wardrobe. I use a wardrobe to store my clothes. This is a wardrobe. I use a wardrobe to store my clothes. I use eye drops when my eyes are dry. I use eye drops when my eyes are dry. This is a tablet. I use a tablet to read and play games. This is a tablet. I use a tablet to read and play games. This is a colander. I use a colander to drain pasta. This is a colander. I use a colander to drain pasta. This is a nightstand. I use a nightstand to keep things next to my bed. This is a nightstand. I use a nightstand to keep things next to my bed. This is a ladle. I use a ladle to serve hot soup. This is a ladle. I use a ladle to serve hot soup. This is a magnifying glass. I use a magnifying glass to see small things. This is a magnifying glass. I use a magnifying glass to see small things. This is a laundry basket. I put dirty clothes in a laundry basket. This is a laundry basket. I put dirty clothes in a laundry basket. This is a monitor. Clips heads out. This is a monitor. This is a monitor. This is a monitor. Clips heads out. This is a monitor. This is a monitor. This is a wheelchair. Oh. This is a wheelchair. This is a wheelchair. This is a wheelchair. Oh. This is a wheelchair. This is a wheelchair. This is a nail clipper. This is a nail clipper. This is a nail clipper.
This is a nail clipper. This is an inhaler. This is an inhaler. This is a syringe. I use a syringe to give medicine. This is a syringe. I use a syringe to give medicine. This is a kite. I fly a kite in the wind. This is a kite. I fly a kite in the wind. This is a dustpan. I use a dustpan to collect dirt. This is a dustpan. I use a dustpan to collect dirt. This is a ladle. I use a ladle to serve soup. This is a ladle. I use a ladle to serve soup. This is a diaper. This is a diaper. This is a diaper. This is a diaper. I use a crayon to color. I use a crayon to color. This is a dictionary. I use a dictionary to look up words. This is a dictionary. I use a dictionary to look up words. This is an inhaler. I use an inhaler to help me breathe. This is an inhaler. I use an inhaler to help me breathe. This is a colander. I use a colander to drain water from pasta. This is a colander. I use a colander to drain water from pasta. I wear a seatbelt in the car. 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 This is a nightstand. I use a nightstand to keep things by my bed. This is a nightstand. I use a nightstand to keep things by my bed. This is dental floss. I use dental floss to clean between my teeth. This is dental floss. I use dental floss to clean between my teeth. This is a scarf. I wear a scarf to keep my neck warm. This is a scarf. I wear a scarf to keep my neck warm. This is a ticket. This is a ticket. This is a ticket. This is a ticket. This is an inhaler. I use an inhaler to help me breathe. This is an inhaler. I use an inhaler to help me breathe. This is a wheelbarrow. This is a wheelbarrow. This is a wheelbarrow. This is a wheelbarrow. This is a drawer. I open the drawer to find my socks. This is a drawer. I open the drawer to find my socks. These are garden gloves. These are garden gloves.
These are garden gloves. These are garden gloves. We've uncoiled the cable here so you can see the high quality connector. This is the charger you need. We've uncoiled the cable here so you can see the high quality connector. This is the charger you need. This is a tablet. This is a tablet. This is a tablet. This is a tablet. This is a watch. This is a watch. This is a watch. This is a watch. This is a nail clipper. I use a nail clipper to trim my nails. This is a nail clipper. I use a nail clipper to trim my nails. These are pajamas. I wear pajamas when I go to sleep. These are pajamas. I wear pajamas when I go to sleep. This is sandpaper. I use sandpaper to smooth wood. This is sandpaper. I use sandpaper to smooth wood. This is a remote control. I use a remote control to turn on the TV. This is a remote control. I use a remote control to turn on the TV. Is a kite. Kite. I fly a kite when it is windy. This is a kite. Kite. I fly a kite when it is windy. This is a toy car. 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 These are building blocks. These are building blocks. These are building blocks. These are building blocks. I use a map to find my way. I use a map to find my way. This is a monitor. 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 This is a watering can. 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 This is a pacifier. I use a pacifier to calm a baby. This is a pacifier. I use a pacifier to calm a baby. This is an ironing board. I use an ironing board to iron clothes. This is an ironing board. I use an ironing board to iron clothes. This is tape. I use tape to fix torn paper. This is tape. I use tape to fix torn paper. This is a first aid kit. I use a first aid kit to treat injuries. This is a first aid kit. I use a first aid kit to treat injuries. This is a diaper. I use a diaper for the baby. This is a diaper. I use a diaper for the baby. These are earbuds.
These are earbuds. These are earbuds. These are earbuds. This is an alarm clock. I use an alarm clock to wake up on time. This is a diaper. Diaper. I use a diaper for the baby. This is a globe of the earth. This is a wardrobe. I use a wardrobe to store my clothes. I use eye drops when my eyes are dry. This is a tablet. I use a tablet to read and play games. This is a colander. I use a colander to drain pasta. This is a nightstand. I use a nightstand to keep things next to my bed. This is a ladle. I use a ladle to serve hot soup. This is a magnifying glass. I use a magnifying glass to see small things. This is a laundry basket. I put dirty clothes in a laundry basket. This is a monitor. Clip heads out. This is a monitor. This is a monitor. This is a wheelchair. Oh. This is a wheelchair. This is a wheelchair. This is a nail clipper. This is a nail clipper. This is an inhaler. This is a syringe. I use a syringe to give medicine. This is a kite. I fly a kite in the wind. This is a dustpan. I use a dustpan to collect dirt. This is a ladle. I use a ladle to serve soup. This is a diaper. This is a diaper. I use a crayon to color. This is a dictionary. I use a dictionary to look up words. This is an inhaler. I use an inhaler to help me breathe. This is a colander. I use a colander to drain water from pasta.